Thank God you're here. I've seen at least a dozen, maybe more. I can help you. Let me open those doors for you. Ein Dutzend? Warum nicht 2 Dutzend? Da wird ein bisschen mehr geboten. Target has been eliminated. Hallihallo, ich bin's. Man heert en, man sieht en grad nicht. Lockt nicht so. Da ist hier Westen. Da springt er rum. Scheiße, was hab ich gemacht? Schmeiß die Knarre weg. Pass auf, noch mit dem da. Weiter geht's. Hey! Hey! Scheiße, da bin ich erschreckt. Das ist Hirn. Wobei, zwei Schuss. Meistens umsonst. Wo war er? Da fliegt er rum. Das war die Verpuffung. Okay. Alter. Und ich jetzt? Scheiße, die machen gut Schaden. Ja, was soll das werden, schön? Eine Überraschung kann er haben. Ein Freiflug. Da könnte man gemütlich aussehen. Nicht gut, oder? So, ein Westel. Und gleich e zweite. Medikit haben wir auch noch. Unit 2, all clear. Ja, Buam. Brauchst noch was? Ich hätt noch mehr. Ja, Mann, bleib drüben. Wegen mir musst nicht umspringen. Ja, pass auf, da ist nix, gell? Unit 3 here. Unit 3. Ja, pass auf, da draußen springt einer noch rum. Jetzt liegt er rum. Ist ein bisschen gemütlicher. Aber meine Flinte. Scheiße, war Schuss grad noch. So, da heraus, was sagt man da? Da haben wir grad ein bisschen Munition, gell? Mehr haben wir nicht. Wie schaut denn aus, haben wir gespeichert? Aber hallo. Ja, Mann, das machst du nimmer. Aha, ein Treppenhaus. Und da hinten geht's durch. Grüß Gott. Scheiße, ich glaub, das war ein Eigentor. da runten, was hammer dann da? Da hammer nix. Und da drin hammer nix. Scheiße. Tät ich gemoant, da kann ich was abstauben. Scheiße. Der war mal wieder schneller als ich. So, den Mann hat's an die Wand droschen, den guten Mo. Da geht nach unten. Möcht er nach unten? Das is mal net gut. Unit 1, check. Unit 1? Gerne da, ich check da was. Hoppala. Jetzt bin ich relativ beschissen dra, gell? Pass auf, ich putz mich durch. Hammer ein Medikit? So mal, so gelaufen. Ja, Mann. Durch den Haxen. So, da hammer scheinbar nix, oder wie? Scheiße. In einem Krankenhaus mangelt's an Heilung. Da is was. Du geh. Hopp da. Der wollt den Spider-Man markieren. We need backup now. The hit's gone south. We need more men to finish the job. Proceed to your checkpoint. Backup. Reinforcements on the way. Roger that. Over. Was hat denn der gehabt? Den hab ich verschluckt. Ach so, da liegt der Haxen hin, schön. Gibt denn sowas? Jetzt geht mir allerdings gleich die Munition aus. Für die Flinte. Für die zwei gelangt noch. Ja, Freunde, geht noch einer da. Da wird ein Betten frei. Unit 4, check. Oh, Deckung. Der springt da rum, der Hürdenspringer. Da is noch ein Unit. Wie schaut denn aus? Hat ein paar Leut. Aha, Medikit. Moment, reim ich gleich up. So, der is verkehrt abbogen. Aus Versehen. So, den hab ich die Pfoten durchlöchert. Mit voller Absicht. Ich weiß gar nicht, wo muss ich hin? Zugang zum Dach. Oh, Deckung. Da herumtreiben die Typen ihr Unwesen. So, jetzt bin ich. Da is nix, da hinten wahrscheinlich aa nix. Schau da einer. Scheiße. Meine Gesundheit hat gelitten. Im wahrsten Sinne. Unit 5, all clear. Unit 5. Kommen wir gleich. Die Gasflaschen. Zefix schon. Total blank. Ja, da mir sagen, einer, zwei von denen, die Brüder. Vielleicht sollt ich öfters mal ums Eck spionieren. Da is Westteil? Nee, gut. Ja, pass auf. Da hinten war einer, oder? Und einer. Von da draußen, mein ich. Der Lümmel. Aha, seht das? Das war er. Wobei, der hat noch nicht genug. Der hat noch genug. Scheiße, komm ich raus? Ich glaub, der hat ein Westel gehabt. Ja, Mann, verkehrt abbogen. So, den haben wir flachgelegt. Hallo Unit. Habt ihr was im Angebot? Den Deppen oder wie? So, eine Weste, die ich gar nicht brauch. Wie gibt denn sowas? Hätt ich schon gemeint. Ja, pass auf, die Westen. Nimm mit. Komm, Mann, tut mir leid. Jetzt kannt er allerdings noch ein Medikit vertragen. Das is schön praktisch. Genau vor der Nasen.